Kutyholwa ngokuba esi sehlo sokuxhatshazwa kwale ntwazana ngokwesondo senzeke kwesi sikolo. Kutyholwa ngokuba uye wanyanzeliswa ngamakhwenkwe amathathu ukuba akhwele phezu komnye wabo ngendlela yokwabelana ngesondo ejongwe ngabanye abafundi. Into ecaphukisa lo mzali nangakumbi zizityholo zokuba inqununu yesikolo ivile ngokwenzekileyo kodwa yakhetha ukusifihla esi sehlo isithuba esingaphaya kweveki. Her words, I quote, "Imagine what would people say when they heard that such an incident has happened in a Catholic school. Remember that Morekolodi is a public school in a private entity, in a private yard. So what are people going to say? Like, how do you think of saving yourself, of saving the reputation of the school, or saving the reputation of a Catholic school? What about my child?" Uthe sisiganeko simphazamisile umntwana wakhe ngokwasengqondweni nasemphefumlweni. On Sunday the 6th, it was my brother's daughter's birthday. They had a birthday event for her in V8RDs. She declined the invitation. She said she had homework. So I told my brother that, sorry, we can't come. I wanted her to do the homework. There was no homework. She just wasn't in the mood for any company. Umama wale ntwazana uthi usithathele amanyathelo esi sikolo. Ngaphambili abazali baqhankqalaze kwesi sikolo bememelela ukuba isebe lingenelele. Consultation is on between the department and the affected families to transfer the implicated learners to other schools. Kungoku nje le ntwazana isafumana ululeko ngokwasengqondweni ngelixa inqununu isanqunyanyisiwe lo gama kusaqhutywa uphando.